السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمد البشير النذير وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم المصير. أما بعد. حضرات الأجلاء، علمائنا الكرماء والفضلاء، para alim ulama, para kiai, para masyayikh, para asatid, wabil khusus akhina fillah Kiai Al-Haj Mas Aqib Masyhud Abdullah Al-Haj, wabil khusus Al-Ustadz Muna'i, hafizahullah wa ra'ah, wa adama baqa'ahu fi khair wa afiyah. Instansi pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa beserta perangkatèpon, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, khususèpon remaja masjid, jhughân sekaligus panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jhughân èrangkai kalabân acara haul daripada almarhumin, èngghi panèka Bhuju' Ahmad, Bhuju' Basyar, Bhuju' Pona, bân sadhâjâ para ulama, para ghuru sè ètolès è ka'dinto, Kiai Haji Hafid, Kiai Haji Hali Husni, Kiai Haji Masyhud, Kiai Haji Amir Khalili. Mandhâr moghâ hadir kaulâ bân panjhennengngan è sèang arè mangkèn èdhâddhiyâghinâ tambahan èlmo sè manfaat bân barokah, bân mandhâr moghâ hadir kaulâ bân panjhennengngan insyaallah barokana haul napa sè dhâddhi hajat kaulâ bân panjhennengngan, hajat dhunnya, hajat akhèrat sadhâjâ padâ èpaghâmpang dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ghi' bhuru èterrangngaghi dening beliau sè molja Kiai Mas Aqib Al-Haj tentang pentingnga khusyuk è dâlem sholat. Anapa ma' begitu penting khusyuk è dâlem sholat? Karena khusyuk è dâlem sholat nèka adalah ruhul ibadah, ruhus shalah. Nyabâna sholat khusyuk. Mon tadâ' khusyu'en, berarti sholatta padâna en-maènan. Paham, èngghi? Bân parlo èkaonèngè, khusyuk è dâlem sholat nèka adalah pertama kali sè bhâkal èangka' bi' Ghustè Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "Awwalu ma yurfa'u min hadhihil ummah al-khusyu' fis shalah." Pertama kali sè bhâkal èangka' dening Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri ommat mangkèn nèka, al-khusyu' fis shalah. Terbukti mangkèn bânnya' orèng ghâbây en-maènan sholat, Pak. Bâdâ sholat ngangghuy helm. Adâ' aghâjâ' polè taèlèna sholat. Bâdâ sè sholat ta' akalambhiyân, bâdâ è attas sepeda montor, ajrâkang, bâdâ. Bâdâ sè asholat aroko'an. Sholat èangghep en-maènan. Mon neng dhunnya, sholat nèka ampon èangghep en-maènan, lalu apa polè sè berharga neng attas dhunnya panèka kecuali sholat? Khusyuk è dâlem sholat nèka adalah pertama kali sè bhâkal èangka' dening Allah Subhanahu. Apa sih khusyuk, jâ? Khusyuk nèka bânnya' ulama adhâbu, khusyuk è dâlem sholat èngghi panèka, "Idza man arafta man fi yaminika wa man fi yasarika, falasta khusyu'a." Mon kaulâ bân panjhennengngan è bâkto ngalakonè sholat, Ma' onèng orèng pasèra sè pèngghir kanan bân pasèra orèng sè pèngghir kacèr, falasta khusyu'a, bânnè rèng khusyuk jârèya. Sampèyan mon mètong pèssè khusyuk ta' khusyuk? Hah? Mon mètong pèssè khusyuk ta' khusyuk? Bismillah. Ngala' cobâna tok. Monyè mercon dhuwâr pancet. Tako' kalèro mètongnga. Khusyuk è dâlem mètong pèssè. Ta' kennèng ganggu. Mètong pèssè ta' kennèng ganggu. Anapa? Sabâb khusyuk. Perhatian. Carana mon terro khusyuk dâ' remma? Mon terro khusyuk, dha' basaraka ila maudhi'a sujudik. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "Mon terro khusyuk, carana teppa'na solat, tempat sujud nèka pandeng, Pak, Bu." "Dha' basaraka maudhi'a sujudika," letakkanlah pandangan matamu, maudhi'a sujudika, ke tempat sujudmu. Kaulâ mon meddhem tamba khusyuk, ta' afdhal. Walaupun meddhem lebbi khusyuk, tettep carana abâs tempat sujud. Sabâb orèng mon meddhem sè èkabâtèr bânnè kèng khusyuk, tako' kuntilanak, jrengkong ro dâteng mon meddhem malolo. Abâs tempat sujud nèka, dâri Kanjeng Nabi nèka, "Dha' basaraka maudhi'a sujudik." Letakkanlah pandanganmu ke tempat sujudmu, anèka mon terro khusyuk è dâlem solat. Mator moghâ solat kaulâ panjhennengngan ètambâna, èdhâgghiyâna orèng-orèng sè khusyuk, èpapolong ma'al khasyi'in. Amin. Allahumma. Mon ta' bisa khusyuk, takhasyuk, su' makhusyuk la ta' pa-apa. Dhâddhi mon bâdâ orèng su' makhusyuk, jhâ' ghighiri, ra. Adhu, so' mahoso'. Apa kakè la jhâ' su' makhusyuk, la jhâ' ghâ-mangghâ. Orèng mon terro khusyuk, su' makhusyuk, insyaallah dhâddhi khusyuk, takhasyuk kadâ'. Mon terro ikhlassa, las maèhlas kadâ' ta' pa-apa la. Pa'-napa' ikhlas dhibi'. Engko' ta' asadhâka'a, polana ghi' ta' ikhlas. Yâ kèng cerrè' kakè, yu. Engko' ta' ibâdâ ka masjid, ta' solat berjamaah è masjid, tako' èkatella' orèng, tako' ta' khusyuk, tako' ta' ikhlas. Sengka dâ' marè. Oleh karena ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an memberikan kriteria orang-orang yang akan mendapatkan predikat otabâ titel muflih, orèng sè bhâjjhâ. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun, alladzina hum fi salatihim khashi'un, walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun, walladzina hum lizzakati fa'ilun, walladzina hum li furujihim hafidhun, illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, fa innahum ghairu malumin. Faman ibtagha wara'a dzalika fa ulaika humul 'adun. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Qad aflahal mu'minun." Aflaha èkabidhin kalabân taukid. Qad, temen-temen, aflaha, bhejjho. Bânnè aflaha yuflihu, bhâkal bhejjho, bânnè. Dipastikan orèng rèya bhâkal bhejjhâ, bhâkal bahagia. Qad aflaha, bânnè qad yuflihu. Terkadang orèng bisa bahagia, enten, tapè pasti orèng rèya bhâkal bahagia. Sèra orèng sè bahagia? Pertama, alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Orèng sè è dâlem sholatta khusyuk. Mèrgâna sabellum sholat, mon terro khusyu'a polè, kèra-kèra apa sè aghânggu è dâlem sholat, lakonè. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Idza qadimal asya'u wal isya'u, quddimal asya'u." Mon dâteng bâktona isya bân bâktona ngakan malem, "Idza qadimal isya'u wal asya'u, quddimal asya'u." Mon dâteng solat Isya bân ngakan malem, ango' ngakana kaadâ', tènèmbhâng sampèyan bhâjâng Isya kèng kèr-pèkkèran dâ' kakananna. Paham ènggi? Allahu Akbar, tabu'un lapar, akhèrra khusyu'un ka tabu'un malolo. Khusyuk ka kakanan malolo. Anapa sabâb sampèyan sabellum solat kabâdâ'ân lapar, sehingga sè èpèkkèr bânnè ridhona Ghustè Allah, bânnè sè èpèkkèr ètarèma solatta, sè èpèkkèr dâ' remma tabu'un sakèra kennyang. Oleh karena ka'dinto, ango' dhâ'ârâ kaadâ', lakonè apa sakèra'a ngèlangngaghi kakhusyu'an. Jhu kemmè, kemmè kaadâ'. Bahkan makruh è dâlem solat orèng mon manahan kemmè bân akento'. Ocol kaadâ'. Sabâ' man-dimman jârèya la. Mè'-mè'na jâ la, Pa'. Abhâjâng sangghu kèng khusyuk, dem-meddem. Bismillah, bu ta' kèng. Jhu padâ ngalèya sajuta, è. Makruh hokomma orèng asolat ngempet kento', ngempet kemmè. Akemmè kaadâ', akento' kaadâ', sopajâ khusyuk è dâlem solat. Nomer dua, "Walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun," orèng sè berpaling daripada sesuatu sè ka'dimma sesuatu otabâ parkara ghellâ' bisa maloppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-laghwu. Apapun bentu'na, en-maènan kah, sè sifatta maloppa kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Ghustè Allah, mereka-mereka tidak akan bergabung dengan orang ataupun tempat yang mengajak lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa polè ngajhâk ma'siyat ka Ghustè Allah. Ngajhâk loppa pon orèng sè èkoca' sè muflih, orèng sè bhâkal bhâjjhâ. "Wa 'anil laghwi mu'ridun," berpaling daripada perbuatan-perbuatan sè lagho, sè tadâ' ghunana bân tadâ' manfaatta, nèka èkoca' orèng sè bhâjjhâ. Nè mangkèn, Pa'. Zaman mangkèn nèka kebanyakan bâkto kaulâ panjhennengngan lagho terbuang. Facebook, internet, siang malem terus, geser terus. Siang HP, malem HP, mon parlo mon matè ngèbâ wifi sakalè la. Chattingan lem kobhurrâ. Begitu banyak bâkto sè terbuang dâri kaulâ panjhennengngan. Padahal bâkto nèka adalah pokok otabâ bhândhâ kaulâ bân panjhennengngan. Bârâmpa bânnya' orèng terro andi' kasempadhân nga' sampèyan nèka. Bârâmpa bânnya' orèng sè terro andi'â bâkto kobhâr sempat nga' sampèyan panèka. Ternyata orèng sè èberri' kasempadhân terbuang bâktona tanpa èyessè kalabân amal ibadah. Bân nèka adalah perbuatan sè palèng èkabâji' bi' Ghustè Allah. La hasèl dhunnya, wa la hasèl ibadah, wa la hasèl akhèrat. Iyâ ta' ngasèllaghi pèssè, iyâ ta' ngasèllaghi ghânjhârân, ta' ngasèllaghi pa-apa, ghâr-jhâlângghârân odi'na. Bergabung bi' orèng-orèng sè ngajhâk loppa dâ' ka Ghustè Allah. Nèka orèng termasuk bânnè kriteria otabâ bânnè orèng sè bâdâ alamat dhâddhi orèng sè bhâjjhâ. Berarti tandhâna orèng sè calaka rè, Pa'. Na'udzubillah. Oleh karena ka'dinto, torè, bâkto nèka pacerrè'. Bâkto nèka jhâ' paboros. Sampèyan andi' pèssè, ngèrèt ka pèssè. Manajemen keuangan. Wah, sarapan pagi, makan siang, makan malam, belanja dapur, belanja anak, rowa macem-macem. Ngèrèt pèssè. Arapa bâkto mè' ta' èpangèrèt? Mè' forsir terbuang. Ghu-lagghu, la Yasin, wala Waqiah, wala salèmpèr daripada Al-Qur'an. 24 jam, 24 jam bâkto kaulâ bân panjhennengngan, Bu. Duha du raka'at ta' kobhâr, ajib. Al-Qur'an salèmpèr ta' kobhâr, sholawat 10 kalè ta' kobhâr, ngoca' ta' kobhâr sampèyan, ngoca' ta' andi' bâkto, bâkto polè cè' bânnya'na, 24 jam, Pa'. Khusyuk è adâ'na HP-na malolo. Nondhu' è adâ'na HP-na, kèng ta' bângal nondhu' è adâ'na rèng towana. È adâ'na rèng towana, bângal adhângnga', bângal anya'-nya', è adâ'na HP-na, khusyuk ta' kennèng ganggu. Yang nge-lag, ibunya masuk surga. Waduh, abhândhâ nge-lag, ibu masuk surga. Pola ollè download surga jâ. Jhâ' bergabung bi' orèng-orèng sè ngajhâk loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra bhâi. Orèng terpandang kah, orèng biyasa kah, ustad kah, ra'yat kah, santrè kah, mon ghi' ngajhâk loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' bergabung. Sopajâ ta' termasuk golongan orèng-orèng sè marugi neng attas dhunnya. Bâkto ampon terbuang kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan. Oleh ka'dinto, bhujâr dâri pangajiân nèka, jhâ' pèssèna tho ator, bâktona ator. Sobbhu berjamaah, marè sobbhu wirdul latif baca, èlanjut kalabân Yasin, duhana du rakaat, baru alako. Marè dhuhur, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, 100 kalè, marè asar, waqi'ah, marè maghrib, ratibul haddad. Dhâggi' mola dâteng virus, apa nyamana? Colo'na. Ajâ virus kadâ', ajâ virus bilâ-bilân jârèya. Bânnya' rèng matè gara-gara virus colo'na jârèya. Bânnya' rèng atokar gara-gara jârèya. Tèngtè' katako' bi' orèng nèka. Lebbi tako' dâ' panyakèt daripada tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa èbâjângaghi ghun panjhennengngan, mon matè dâlem kabâdâ'ân loppa ka Ghustè Allah. Apa polè matè kabâdâ'ân ma'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon terro sèdhâ teppa' ngalakonè kabhâghusân, pabiyasa ngalakonè kabhâghusân. Mon sampèyan ta' terro matè kabâdâ'ân bâkto sè terbuang, bahkan loppa dâ' ka Allah, bahkan ma'siyat ka Ghustè Allah, hindarèn tempat-tempat ma'siyat, jauhin orèng-orèng pelaku daripada ma'siyat. Imam Syafi'i pon adhâbu, "Inni uhibbus shalihina wa lastu minhum. La'alli an anala minhumus syafa'ah. Wa akrahu man bidha'atuhul ma'asi walau kunna sawa'an fil bidha'ah." Aku mencintai orang yang saleh, walaupun aku bukan bagian daripada orang yang saleh. Sèra sè ngoca' Imam Syafi'i bânnè orèng sè saleh? Terro taowa sèra orèng sè ngoca' Imam Syafi'i bânnè orèng sè saleh. Tapè Imam Syafi'i ghi' terro ghu-lagghu' apolong bi' orèng sè saleh, terro ollèya syafa'at dâri orèng sè saleh, bahkan beliau ta' ngakonè abâ'na orèng sè saleh. "Wa akrahu man bidha'atuhul ma'asi." Aku membenci orang yang berbuat dosa maksiat kepada Allah dan kebanyakan waktunya terbuang untuk maksiat kepada Allah, walaupun aku sama melakukan perbuatan dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhusa apa Imam Syafi'i, Pak? Bâkto sè ka'emma sè terbuang bi' Imam Syafi'i. Tetapi beliau begitu menghargai dâ' orèng sè saleh, begitu abâ'na tawadhu, engko' ta' bâji' dâ' orèngnga, bâji' dâ' kalakowanna, engko' ta' agabung bi' orèng-orèng sè ahli loppa, tekka engko' ahli loppa. Engko' ta' agabung bi' orèng-orèng sè ahli dhusa, sabâb engko' bânnya' dhusa. Bânnèyan bi' kaulâ bi' sampèyan. Sè pentèng orèng rèya nga' saghârâ. Maso' kabbhi. Sakarep mon pancèn nga' saghârâ. Sè nga' dhâddhi aèng korang dukolla sampèyan. Apolong bi' malèng, noro' dhâddhi malèng. Apolong bi' pacandu ganja, pacandu narkoba, dhâddhi pamakè, bisa dhâddhi pangèdar ganja narkoba. Mon bânnè dokter, jhâ' coba-coba apolong bi' orèng panyakèt. Tako' èyallè'è. Mon dokter apolong bi' orèng sakè', wajar, sabâb niyat ngobâti. Mon bânnè dokter, jhâ' coba-coba, bisa èyallè'è. Sè asal pernah è masjid, bisa pernah è diskotik, Pak, gara-gara kanca. Hah? Sè asalla neggu' tasbih, neggu' gitar. Sè asalla neggu' siwak. Terros neggu' bhârâng-bhârâng sè amabu'aghi. Arapa sabâb? Bergabung bi' orèng-orèng sè loppa dâ' ka Allah, bergabung dâ' orèng-orèng èngghi panèka orèng sè jhâk-ngajhâk ma'siyat dâ' ka Allah Subhanahu. Alhamdulillah, è lagghu mangkèn, è satengnga sèyang mangkèn nèka èpapolong dhinèng Ghustè Allah, apolong bi' orèng-orèng sè saleh. Alhamdulillah. Hayyan wa maita, odi'en matèna orèng mon semma' ka Ghustè Allah, orèng sè saleh tettep manfaat kaangghuy sè odi'. Amin. Allahumma. Ghi' bânnya' rèya, saongghuna sè èterrangngaghi kèng bâkto abân, pon. Ghellâ' panitia bâdâ sè adhâbu, tako' bâdâ polisi. Jhâ' ko'-tako' rèng bânnè malèng, Pak. Hah? Bânnè malèng, anèka ngajhâk atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Ngajhâk abâli inabah atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Ta' osa ko'-tako', tettep berikhtiar. Salat berjamaah, Al-Qur'an èbâca, istighfar ètingkattaghi, pabâli zalim ka orèng. Sè andi' sala ka orèng, sè toman ngarasanè orèng, sè toman cat-nyacat orèng, pabâli mènta maaf. Mompong durung ètagi paghi' neng ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello', karè sèttongngaghi, "Walladzina lizzakati fa'ilun." Tandhâ-tandhâna orèng sè bhâkal bahagia, orèng sè ngalakonè zakat. Sebagian ulama adhâbu, apa korelasi daripada khasyi'un, Nomer dua, anil laghwi mu'ridun, ma' langsung zakat. Dhâri solat, marè solat menghindar dari tempat-tempat sè melalaikan, maloppa dâ' ka Ghustè Allah, ma' langsung zakat. Sebagian ulama adhâbu, "Walladzina hum lizzakati fa'ilun," ay tazkiyatun nufus, mabersè atè. Mabersè, maksud zakat membersihkan diri daripada penyakit sombong, ujub, takabbur, sum'ah, hubbut taswit, senneng èkennal, senneng èpojhi, senneng terkenal, macem-macem bân laènna, penyakit atè. Mon orèng pon bisa membersihkan hati daripada penyakit tazkiyatun nufus, maka orèng-orèng bhâjjhrâ. Jhâ' biyasa menvonis orèng calaka. Mungkin malem maksiat, lagghu mangkèn bisa atobhât, Pak. Tobhât ètarèma. Matè husnul khatimah. Malem azina, malem ajudi, malem mabuk, sobbhu tobhât, tobhât ètarèma, matè husnul khatimah. Samalem tahajjud, samalem maca Al-Qur'an, sobbhu ngalakonè maksiat, matè kabâdâ'ân maksiat. Maka jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan ngako lebbi bhâghus dhâri orèng laèn, ngatèla' kana' kènè', sehingga ècarèta'aghi bâdâ ghuru andi' morèd tello'. Sè duwâ' pènter, Pak. Oh, afalna bânnya', juarana selalu ajâri juara. Juara satu, lomba pidato, lomba maca kètab. Mon sampèyan andi' ana' mennang malolo, jhâ' ta' carèta'aghi. Pabânnya' mojhi dâ' ka Ghustè Allah, jhâ' bângga'aghi. Karna dhâng-kadhâng bâdâ orèng ta' senneng dâ' kaberhasilan ana'na sampèyan. Ta' osa pajhâng piagamma, errep. Ta' osa ta' carèta'aghi ka orèng kalebbi'na, errep. Tatapè mon Ghustè Allah sè nunju'aghi kalebbi'na, tinggal karna Ghustè Allah sè menunjukkan kalebbi'na. Bâdâ kana' duwâ' nèka pènter, wuh, cerdas luar biasa. Sè sèttong rèya ta' patè pènter. Kèng atèna bersè, Pak, Bu. Karna atèna dhâddhi pandangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè èpandang bânnè pakèyan, sè èpandang bânnè secara zahir. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa niyatikum." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidaklah memandang kepada jasad kita, penampilan kita. Yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa niyatikum, wa fi riwayatin, wa a'malikum." Sè èabâs bi' Ghustè Allah atè kaulâ bân panjhennengngan, karna atè nèka adalah tempat pandangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè duwâ' nèko ter-pènter. Sè sèttong ta' patè pènter. Akalla ta' patè cerdas. Tapè ghuruna lebbi onèng dâ' kana' nèka, arèya walaupun ta' patè pènter, tapè atèna bersè. Sè duwâ' pènter, biyasana kana' pènter nèka beng-tambeng. Ngalettes. Biyasana. Empon, protes kana' duwâ' nèka dâ' ghuruna, "Ghuru, panjhennengngan ma' lebbi perhatian dâ' kana' sè ta' patè pènter, la juara, wala afalan, wala napa, ta' andi' juara pa-apa, ta' andi' afalan pa-apa." "Oh, kakè mon terro tao kalebbi'na jârèya, dâggi'." Èpanggil kabbhi la santrè tello' nèka. Sè pènter duwâ', sè ta' patè pènter sèttong. Èberri' tong-sèttongnga morèd, èberri' ajâm. Ca'na sè ghuru, "Nyarè kennengngan sè kèra adâ' rèng tao, bellè ajâmma." Siap. Jhâlân katello'. Sè sèttong ka lao', sè sèttong ka bârâ', sè sèttong ka dâjâ, sè sèttong ka tèmor. Padâ ngèbâ ajâm bi' todi' untuk nyembelli. Karna èparènta bi' ghuruna, soro sembelli ajâmma sè kèra adâ' orèng tao. Sakejjhâ', dâ' ghunong molè, dâ' hutan molè. Nèka ghuru, alhamdulillah, èbelli dimma, Cong? È ghuwâ, ghuru, alhamdulillah, adâ' orèng, sobung orèng sakalè. Bèrès. Asompa è adâ'na ghuruna, "Demi Allah, adâ' orèng sèttonga sakalè." Hebat. Sè sèttong dâteng, "Marè bellè, Cong?" "Lastarè, Ghuru." "Èbelli dimma?" "È ghunong, è ghuwâ." "Adâ' orèng tao?" "Adâ' orèng tao sakalè." "Cek-cek tadâ', Pa' Ghuru. Hayawan tadâ', kaulâ tok sè tao." Sè sèttong rè pancet ngèbâ ajâmma odi'. Èlo'-ghello' nèserra. Goblok, budhu. Pajhât ta' patè pènter akalla. Ètanya'aghi, "Cong, ma' ta' èbelli ajâmma, Na'? Ma' pancet ajâmma ta' èbelli?" "Ta' langkong, Ghuru, nyo'ona sapora, kaulâ ta' mampu." "Ma' ta' mampu, Na'?" "Karna kaulâ ta' mangghi tempat Sè ka'dimma tempat nèka sobung pandânganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan panjhennengngan adhâbu, "Bellè sè kèra adâ' rèng tao," ternyata è kamma tempat Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Ngaonèngè. Apa oca'na ghuruna? Ngèdhing kakè, Na'? Iyâ, sabâb rèya engko' lebbi cinta ka kana' rèya. Atèna bersè, atèna kennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sè nomer tello' nèka di antara tandhâ-tandhâ orèng sè bhâkal bahagia, "Walladzina hum lizzakati fa'ilun." Mon sadhâjâ sacara mayoritas ulama ahli tafsir, "lizzakati fa'ilun" èngghi panèka zakat sè biyasana èngghi zakatul mal, zakat fitrah, zakat-zakat sè kawâjibhân kaangghuy orèng sè wâjib zakat. Sabâgiyân ulama, "lizzakati fa'ilun ay tazkiyatun nufus," yakni mabersè atè daripada segala penyakit. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ayo, sholat apa khusyuk? Èngghi? Belajar khusyuk. Mon dhi' ana' kènè', belajar sholat khusyuk. Jhâ' belajar aghâjâ' dâlem sholat. Mon aghâjâ' ghighiri, bânnè aghâjâ' sholat nèka, Pak. Belajar khusyuk mon lagi kènè'. Sopajâ sampè' towa, insyaallah belajar khusyuk mon lagi kènè'. Mon ta' belajar khusyuk mon lagi kènè', sampè' towa ta' khusyuk. Akhèrra sholat karena terpaksa. Jhâ' sakèngnga ta' wajib sholat, iyâ ta' kèra asholat. Ta' nè'mat sholatta. Padâ masè sè ngoca' èngghi saongghuna. Belajar khusyuk. Terro dhâddhiyâ sholat sè èkaraddu bân sè ètarèma dhinèng Allah Subhanahu. Sayyidina Ali nèka sanèka, Pak, setiap ngèdhing adzan, Sayyidina Ali nèka ngètèk, Pak. Sayyidina Ali nèka ngètèk, ta' jhârâng Sayyidina Ali nèka aghebblak bilâ ngèdhing adzan. "Ma baluka ya Amiral Mukminin? Apa sè terjadi dâ' ka panjhennengngan, wahai Amiral Mukminin Ali bin Abi Thalib? Setiap ngèdhing adzan panjhennengngan pasti sampèyan nèka dhâng-kadhâng aghebblak." Apa jâwâbbhâ Sayyidina Ali? "Dârem engko' ta' aghebblak, sakejjhâ' aghi' engko' ngeddhâbâ dâ' ka Allah Rabbul Alamin, Jalla Jalaluh wa Ta'alat 'Azamatuh. Allah Ta'ala sè ngeddhâbâ. Engko' rèya sapa? Orèng sè bânnya' loppa, orèng sè bânnya' dhusa, orèng sè berlumuran ma'siyat dâ' ka Allah, ngeddhâbâ dâ' ka Ghustè Allah. Ngeddhep dâ' bupati orèng pèlèyan, Pak. Ngeddhep dâ' orèng, dâ' presiden orèng sè èpèlè. Arè ngeddhep dâ' ka Allah. Sayyidina Ali dhâng-kadhâng aghebblak, Pak. Kan kaulâ bi' sampèyan ngèdhing adzan rè biyasa. "Hayya 'alas shalah," pancet, domino jâ pancet. "Hayya 'alal falah," pancet, dhâng-kadhâng adzan ghâbây nger-tenger laot alako. Ma' ta' adzan, Cong. Anapa, Pak? Bânnya' orèng talambas alako. Dhâddhi adzan rè ghâbây nger-tenger laot alako. Bânnè kanja. Semonga lao'. Kèng aslina rèng dinna' molaè, kèng molaè dessa. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Belajar khusyuk, tèngghi, Bu. Jhâ' khusyuk è adâ'na TV tok. Khusyuk è adâ'na TV, sinetron. Wah, bi' remot ta' kennèng ganggu. Dhâng-kadhâng abhâjâng ghi' dântè' sponsor. Hahaha, mon èbâlâi. Berarti dâ' iyâ ongghu sampèyan berarti. Alhamdulillah, tahaddus bi ni'mah, Pak. Kaulâ adidik ana'. Kaulâ nè termasuk produk gagal, lah. La hafal Qur'an, wala alim, wala ahli ibadah. Ana' ta' terro dhâddhi nga' kaulâ. Dâ' remma sè kèra ana' dhâddhi ana' sè bhâghus. Kaulâ molaè abit sampè' detik mangkèn, wallahi ta' pernah rassana nyongngo' TV, Pak. Tako' ètèro bi' ana'. Sampèyan rèng messen ka ana'na. Congngo' ya embu' ghi' abhâjângnga dâggi' carèta'aghi dâpa' ghândhimma. Ya wis, padâ bi' korbhina la. Salat, khusyuk, belajar khusyuk, karena khusyuk nèka pertama kali sè èangka' dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer dua, jhâ' biyasa apolong bi' orèng sè ngajhâk loppa ka Ghustè Allah, jhâ' bergabung ka tempat-tempat sè ngajhâk loppa dâ' ka Ghustè Allah, ghân loppa nètto' nèka, kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè rugi. Ghuna'aghi kasempatan nèka untuk ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, khusus sè bânnè bulân Rejjeb, maso' dâ' ka bulân Sya'ban, insyaallah maso' dâ' ka bulân Ramadan, karena terlatih dari bulân Rejjeb, bulân Sya'ban, bulân Ramadan, akhirnya tetep Al-Qur'anna, sholawata berjamaahna, karena pon èlatih bânnè bulân sebelum bulân Ramadan. Sè terakhir, èngghi panèka orèng sè orèng ghellâ' ngalakonè zakat, bân di antarana zakat èngghi panèka mabersè atè daripada segala bentuk penyaketta. Mandhâr moghâ padâ dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Amin. Mandhâr moghâ padâ lanjhâng omor, sehat wal afiat. Amin. Ya Allah, ya Rabb, mandhâr moghâ barokana haul è sèyang mangkèn. Napa sè dhâddhi hajat kaulâ panjhennengngan, hajat dhunnya, hajat akhèrat èpaghâmpang. Hajatud dunya bil maisarah, wa hajatul akhirah bil maghfirah. Amin. Allahumma. Ya Allah, ya Allah, ya Rabb. Mandhâr moghâ neng bulân sè molja ka'dinto, mandhâr moghâ palanjhângaghin omor sehat wal afiat. Ya Allah, ya Allah, ya Rabb. Mandhâr moghâ barokana majelis pangajiân nèka, mandhâr moghâ sadhâjâ rèng seppo sè ampon palèman ka alam kobhur, mandhâr moghâ padâ èangka' dârâjhâddhâ, èkatarèma sadhâjâ amal saèna, mandhâr moghâ èpajembhâr, èpapaddhâng kobhurrâ. Rèng seppo sè ghi' bâdâ omorra tambâna omor sè barokah, sèhat wal afiyah, sè sakè' mandhâr parèng sèhat wal afiyah, mandhâr moghâ ghi' bherri'na kasempadhân untuk atobhât dâ' ka Ghustè Allah, masenneng ka rèng seppo duwâ'. Amin, Allahumma amin. Nèka kèrana sè bisa kaulâ atorraghi, nyo'on sapora sè bânnya' bâdâ kata' pantesan bân kacangkolangan bhâdhân kaulâ, khususèpon dâ' ka para ghuru, para ulama, dhân kaulâ nyo'on sapora. Dhân kaulâ nèka hanya sekedar mengisi èstona, adapun sè penceramah-penceramah ghellâ' dâri awal ngantos akhir nèka pondhut manfaata. Manabi dhân kaulâ bâdâ bhendherrâ, nèka semata-mata dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ sala bân lopotta, nèka berarti keterbatasan daripada Al-Faqir, nyo'on aghungèpon pangapora. Nyo'on sapora sè bânnya'. Hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Barakallahu fikum. Hadza minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.